Marten de Moes is yn de tún. Hy jout de blomkes wetter. Mar hy is der mei syn mûzekopke net by. Sa no en dan rint er it túnpaadsje del en sjocht de dyk oer. Soene se wol komme? It is in hiel ein fan Amearika nei syn hûs. It moeske suchtet en giet de keuken yn om nij wetter te heljen. Ynienen giet de belle. Oeh, dêr is se. Oeh, wat moat ik no dwaan? Wachtsje, wachtsje, even yn de spegel sjen. Sit myn snor ergens goed? Senuwachtich docht er de foardoar iepen en dêr, midden tusken in pear koffers, stiet... Tetsje! Tetsje is in wyfkemûs en hat froeger neist Marten wenne. Letter is se ferhuze nei Amearika. Mar no komt se in skoftke by Marten út fan hûs. Marten besjocht Tetsje ris goed. Oh, wat is se moai, sis. Hy wurdt der suver read fan om 'e mûzekop. Hallo, Marten. Wel, hjir bin ik dan. Hoe giet it mei dy? Goed, goed. Wol aardich. Mei ik deryn komme of litst my op de stoepe stean? Nee, ja, ja, ik bedoel ja. Kom mar yn, Tetsje. Do silst wol wurch wêze nei sa'n lange fleanreis, hè? Marten is suver wat yn 'e war. Wat is Tetsje in moaie mûs wurden, sis. Oh, sokke leave eachjes. Hy fielt ynienen nuvere kribels yn 'e búk. Gau bringt er de koffers yn 'e hûs en dan fertelt Tetsje oer it fiere Amearika. Marten heart mei sân pear earen nei al dy ferhalen. Wat soe er sels graach ris yn Amearika sjen wolle. Wat bisto in grutte mûs wurden, Marten. En sa'n aardige mûs. Do makkest my ferlegen, Tetsje. Tetsje sil trije wike by Marten bliuwe. Dan moat se wer mei de fleanmasine nei hûs. Dêr wol Marten net oan tinke. Hy betinkt allegear gesellige útstapkes. As it moai waar is, nimt er har mei nei it strân. Tegearre poatsjebaaie se yn de grutte see. Tegearre ite se in sorbet mei in parasoltsje derop. Marten heart de oare bisten op it strân net mear. Hy heart allinne mar de leave stim fan Tetsje. Marten sjocht de oare bisten ek net iens mear, want hy sjocht allinne mar Tetsje har leave snútsje. Tetsje? Yes, Marten? Tetsje, ik, ik, ik sweef, Tetsje. Myn hertsje kloppet sa fluch. Hasto dat ek? In bytsje wol, Maarten. Oh, do bedoelst, do, do bedoelst, do bist ek in bytsje, bytsje... Ferliefd op dy? Ik tink it wol, Maarten. Tetsje, myn leave Tetsje. Ik kin dy wol opfrette. Sa, sa leaf fyn ik dy. Dêr moat Tetsje om laitsje. Marten set de radio oan en even letter dûnsje se hiel stiif tsjin elkoar oan op 'e muzyk. Sa no en dan jout Marten har in tút op 'e snút. Wat is de wrâld dochs moai, sis. Mar dat sil net sa bliuwe. Tetsje moat wer werom nei Amearika. De fleanmasine wachtet net. Wêrom giest net mei nei Amearika, Maarten? Oft Marten de Moes mei syn Tetsje meigiet nei Amearika, dat kinne jimme moarn sjen. No mar lekker koese, oant moarn!